Mũsyaĩĩsya nĩ syelilika mwendo wa saa 3 sya ũtukũ siũngamĩte. Masaa maseo ngwenda ũkũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Twĩ matukũ 11 mweinĩ wa 12 mwakanĩ wa 2022. Twamba kwona katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũndũ ũmwe kũtiwa nĩ thayũ ĩloli yĩla yĩkuĩte simiti yavalũka yelekele ngalĩko sya Kitui lelũnĩ wa Thika. Mũsumbĩ William Ruto kũweta ekĩte kĩla ũndũ athũkũme ene nthĩ ma Kenya. Ĩtina wa amwe ma atongoi ma Azimio kwĩvathana na maandamano, yo ngalĩko ya ũlei yĩna ũlũmu nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Na ene nthĩ nĩmaendeea na ũkũlw'a maumye nthakame kũtethya awau masivitalĩnĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Sharon Ndinda etwandĩlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Mũndũ ũmwe wa ũkũũ wa myaka 25 kuma Mwingi nĩ ũtiiwe nĩ thayũ ĩtina wa ĩloli yĩla yĩkuĩte simiti kwasya nzĩa na kũvalũka. Kwĩanana na OCPD wa Mwingi, nĩ kana ĩloli yĩu yũtulumanĩle kĩsionĩ kya Tũlĩmanĩ lelũnĩ wa Thika kũthi Mwingi ĩtina wa mbureki syayo kũlea wĩa. Ĩloli yĩu yĩtwaĩte simiti ngalĩko sya Mwingi. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mũndũũme wa ũkũũ wa myaka 25 nũtiiwe nĩ thayũ vau kwa vau ĩtina wa ĩloli ĩla ĩsũĩlĩte ngalĩkonĩ ya ĩtina kũvalũka kĩsionĩ kya Tũlĩmanĩ, kĩlomita mbũthũ kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi. Ĩloli yĩĩ yĩkuĩte simiti yumĩte ngalĩko sya Ilovi yelekele ngalĩko sya Garissa lelũnĩ mũnene wa kuma Thika kũi Garissa. Ndeto ii nĩ kwĩanana na komanda wa volisi Mwingi ya Katĩ Peter Mutuma, vala waelesya kĩsese kĩĩ kana mũndũũme ũũ kwa ĩsyĩtwa Kĩmanzi Mũsyoki esũĩlĩte ĩtina wa ĩloli ĩĩ, vala wawetwa ta aumĩte sokonĩ wa Mbondonĩ aelekele mũsyĩnĩ wa Mwingi mbanga ĩĩ ĩtanamba ũkĩtĩka. Mutuma na ũla waneena kwĩsĩla ũtũmaninĩ mũnini wa simũ aweta kana ĩloli yĩĩ yaisye brakes vala ĩvingilĩtie na kũaa mũndũũme ũmwe na andũ elĩ makwata maũmĩsye. Ii nĩ imwe sya ngũsĩ sya itho syũneena na vilingi wa maũvoo. Nilikuwa natunza mbuzi kule mlimani kule kona. Na nikiwa hapa ninaona gari inapita hivi, inaingia hivi, inaingia hivi. Ikifika pale kwa mteremko kidogo inakutana na gari ya mchanga hapo. Ikapiga upande ule. Ikang'oa kiuma kimoja, alafu ikapita. Ikipita ikaingia hivi, ikaingia hivi. Ikipita hapa, hapa kwa hii karibu iingie, inapinduka, inaanza kutoka kuingia kwa nini, kwa msitu. Ikaruka tena. Baada ya kuruka hivyo tena, ikaenda ikapinduka, ikatupa simiti pande ile na ikapinduka upande hiyo sababu ikaanguka. Ni breki tu, kwa sababu inaonekana vile ndereva anang'ang'ana nayo. Na ilikuwa inakimbia zaidi. Ni breki tu, inaonekana ni breki. Kwa sababu anang'ang'ana nayo, inaingia hivi, inaingia hivi, inaingia hivi. Kwanza nusu, hapa ingekuwa gari ingine, ingekongwa. Kuna lori imeanguka hapa Tulimani na mtu mmoja amekufa. Mmoja mwingine tumetoa akiwa na majeraha kidogo kidogo. Kwa hivyo hiyo lori imeanguka ikamwaga simiti na tumeokoa mtu mmoja. Alikuwa anaelekea pande ya Mwingi. Walikuwa watoka pande ya Nairobi. Ni gari imesemekana ni breki imekosa. Anasemekana ni jamaa amejishikilia kutoka Mbondoni, ameshikilia nyuma. Mutuma ĩngĩ nĩwaelesya kana mwĩĩ wa mwanake ũũ ũtwaiwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4, o vala elĩ ala me ngalĩnĩ ĩĩ ya ũvo ndeleva masembiswe kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũũ. Kuma Tũlĩmanĩ, Mwingi ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana vai thĩna ndongoi ya Azimio One Kenya Raila Odinga kũendeea na kũsukumĩĩa ũthũkũmi na kũtũla mũtĩ ũthũkũmi wa silikalĩ yake ya Kenya Kwanza. Ruto nĩwaweta kana nĩwĩw'ĩte ũndũ, kana nĩwĩkĩte ũndũ ũtonya kũĩkĩĩthya nĩwathũkũma ene nthĩ ma Kenya. Ayongela kana nayo ngalĩko ya ũlei nĩyĩkĩte nesa kũendeea na ũlũnga ũtongoi wake. Caleb Kyalo wa Mũtũnga ena ĩ ngewa. Kyathĩnĩ kya mboya na ũthaithi sukulunĩ wa mũsingi wa Wanjohi, kĩlio mbunge kya Kipipiri kũya kaũntĩ ya Nyandarua, Mũsumbĩ Doctor William Samoei Ruto, mũnini wake Rigathi Gachagua, ndongoi sya Kenya Kwanza mevo ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ Kimani Ichung'wah, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro na ngavana wa kaũntĩ ĩsu ya Nyandarua Badilisha, katĩ wa ndongoi ingĩ nthĩnĩ wa ũneeni woo nĩmakwata mbau ĩtambya ya ndongoi imwe ĩlembetanĩ yĩu ya kĩĩmanĩ kũkuthũka ngwatanĩonĩ ya Azimio na kũtonyelela ngalĩkonĩ ya silikalĩ ya Kenya Kwanza. Na mimi nashukuru hao viongozi wote wa Nyandarua ambayo walikuwa wamepotea pale kwa Azimio. Na tungetaka pia viongozi wetu wale wa UDA, msiwaingilie hao viongozi. Hawana makosa. Walikuwa wametishwa na kuuziwa uoga na kuteswa na kuambiwa watakamatwa. Huyu Kiarao aliitwa Nyeri, akaambiwa atafunguliwa kesi. Aina inakatathara ũguo. Huyu Kwenya, huyu kijana mzuri, alikuwa ameambiwa atafunguliwa mashtaka. Sasa, watu wa kutishwa na maneno imeisha, si tuwakubali wakuje nyumbani? Sababu wanajeshi wenye walikuwa kwa Azimio, kina Kwenya, kuna Kiaraho, wote walisema walikuwa wamepiga kona na wamerudi kwa barabara ya serikali ya Kenya. O ta ũu ĩngĩ ndongoi ii nĩsyavũthĩĩsye ĩtambya ya mũlengo wa Azimio kwenda kũtwaĩĩsya maandamano. Kila siku ati maneno ni maandamano. Mimi nataka niwaeleze tukiwa hapa Nyandarua. Tumeelezwa Mau Mau walikuwa wanakaa hapa. Mimi nawauliza sasa, kuandamana, watoto ya Mau Mau wanaweza tishwa na maandamano kweli? Hata hii mzee ya maandamano, na hii mzee naona amepotea. Sasa anafikiria huyu Kimemia alikuwa head of civil service, anaweza enda kutupa mawe? Ama huyu Cecily alikuwa waziri, anaweza kutupa mawe? Huyu mzee ya maandamano aambiwe, kama anatafuta watu ya kutupa mawe ya maandamano katika hii eneo hii ya mlima, hapa hakuna hata mtu mmoja, ama iko? Mũsumbĩ Ruto akĩathana kana silikalĩ wake nũũthũkũma mwene nthĩ kwa kwĩyumya, na nde na thĩna nongi na ngalĩko ya ũlei, ĩndĩ kĩla wamenda nĩ kana makĩkũna maũndũ moo, maĩkĩĩthye kana mũuo wĩ mũsitalĩnĩ wa mbee. Hii kazi mumenipatia na team yetu hii, tutafanya na bidii. Tunang'ang'ana kung'ang'ana. Hata wale wa upinzani, mi naona pia wanang'ang'ana. Wanapanga maandamano, wanajaribu kutukosoa, wanajaribu kutukumbusha hiyo mambo yao, waendelee. Na sisi tunawatakia heri na upande huo. Sisi tutafanya hii yetu na bidii. Ile tu mi nawauliza Wakenya wote, kila mtu afanye na upande yake na tufanye kwa amani. Ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ nake Kimani Ichung'wah akĩkathĩĩa ĩtambya ya ũla ũnaĩ mũsumbĩ wa Kenya Uhuru Kenyatta kwenda kũkola wĩa wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu ya ũlei ya Azimio One Kenya. Leo nimesoma kwa gazeti mpaka rais aliyestaafu anataka kuresign kama chairman wa Azimio Council. Na hiyo ni mambo mzuri. Hata isipokuwa nimeona gazeti wameongeza fitina kidogo, wakasema ana resign ati apate pension. Na ako na pesa mingi, hahitaji hiyo pension. O ta ũu ĩngĩ, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana nũkũkwatĩanĩa na ayumbe ma nthĩ ĩno kũĩkĩĩthya kana kĩnandũ kya CDF kĩinavetangwa. Nĩwaweta kana Kenya ta nthĩ yĩna mathiĩ maingĩ na no nginya silikalĩ wake ũthĩnĩkĩe ũndũ ũkũolanga ndeni ila syĩkũmbĩlĩte nthĩ ĩno, nongi kũmĩnenga ũthasyo wa kwĩyũngamĩa na koti ũla ũkolanaw'a. Mimi nawauliza Wakenya wenzangu, watu wa Nyandarua wakiweko, hatuwezi kuendelea kama taifa kupanga mambo yetu ya maendeleo tukitumia madeni. Madeni karibu inaweka nchi yetu mahali pabaya. Saa hizi tunatumia karibu trilioni 1 na milioni 400 kulipa madeni kila mwaka. Imepita yale mambo yote tunafanya, na ndio sababu tulikubaliana ya kwamba ni lazima kwanza turekebishe mambo ya uchumi, ndio tuweze kupata pesa, sio ya madeni, lakini ya ushuru wetu, ndio tuweze kujenga maendeleo yetu kwa msingi thabiti. Mambo ya elimu ni mambo ya muhimu, na ndio sababu mimi nimeandikia bunge, nikawaambia bunge waanze kupanga vile tutahakikisha kwamba hazina ya CDF isipotee, kwa sababu ndio imetusaidia kujenga mashule kila sehemu ya Kenya. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Kũngĩ nĩ kana kyumwa kĩĩ kĩũthela ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance matongoew'e nĩ Raila Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, katĩ wa atongoi angĩ ma ngwatanĩo ĩsu, nĩ manavanie kũtwaĩĩsya maandamano ala manatĩĩwe na manavanĩĩwe kũlũnga ũthũkũmi wa Mũsumbĩ William Ruto, vala kwĩ mũthenyanĩ wa Wakatatũ maneethĩiwe na ũmbano kĩwanzanĩ kya Kamukunji. Kwĩ mũthenyanĩ wa Wakatano, ngavana wa Masaku na mũnini wake nĩ katĩ wa atongoi ala mew'ĩkĩte maiweta kana kwĩ nzĩa mbingĩ sya kũlũnga silikalĩ, ĩndĩ vai vata wa maandamano vala kũvikĩa yu atongoi kauta ma ngalĩko ya Azimio mew'ĩkĩte maiweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũthũkũma na Mũsumbĩ William Ruto. Ĩkũlyo nĩ atĩĩ, ngalĩko ya ũlei yĩna maeo na vinya wa kũũngama nginya mũthya kũlũnga silikalĩ ya Ruto vate amwe mekweeka? Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa na Benjamin Mwaka. Ngalĩko ya ũlei kyumwanĩ kĩĩ ĩnaĩ ĩnatangaasa masemba mavyũ kwĩkĩa kĩthiminĩ ũsumbĩ wa President Doctor William Ruto ĩkomanonĩ ya mbee vyũ na ene nthĩ ya ngwatanĩo ĩĩ kuma ũnyuvani mũnene watwaĩiwe mweinĩ wa 8 e Kamukunji vaa Ilovi. Raila Odinga ananenganie myolooto mĩvyũ kenda ĩla ũkwenda yĩanĩw'e nĩ silikalĩ ya Ruto, ethĩwa ti ũu nzeve yalyũke. Wale ambayo waliiba na wale ambayo waliwasaidia kuiba ndio sasa wanakuwa malaika, na wale ambao walikuwa wanataka kuzuia wizi ndio wanakuwa shetani. We already have seen, tumeona dalili ya kurejeshwa kwa ile udikteta katika taifa letu. Na mimi naambia nyinyi ya kwamba mpaka Wakenya waseme la. Katĩ wa syĩndũ ii kenda, vanaĩ na ĩvango ya kũtwaĩĩsya ũmbano wĩ ũtee na ũla wa silikalĩ ta sikũkũ ya ũlei kũtanĩa Jamhuri Day. Ate ũmbano ũũ wa kwĩw'a, itumi nene kwĩanana Raila nĩ kana akethĩwa akwatene ũmbanonĩ wa vata kũya Amelika na ũla ũetete vamwe ndongoi kuma ĩlembetanĩ yĩĩ ya Africa. Kũkwĩw'a kwa ũmbano ũũ wa sikũkũ ya ũlei ya Jamhuri Day kũyĩendeesya mokũlyo kũkonya ũmwe wa Azimio. The Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party will now not hold a parallel Jamhuri Day celebrations on 12th December 2022 as earlier planned. Imeahirishwa kwa sababu mimi sitakuweko. Hiyo ndio sababu. Sio ati ya kwamba sisi tunaogopa mtu yeyote, hatuogopi mtu yeyote. Nataka Wakenya waelewe, mwingine anasema, "Oh, Raila amekabwa, amekabwa." Amekabwa na nani? Ũmwe wa ngwatanĩo ĩĩ wĩthĩĩtwe kĩthiminĩ kwa ĩvinda yĩasa, ndongoi sya imwe sya syama ngwatanĩonĩ ĩĩ nĩsyathanũkie na kũlika silikalĩnĩ. O na vethĩĩtwe matambya ma ũtheinĩ ma President William Ruto kwĩkĩsya tũvemba ndongoi kuma malembetanĩ ala mataneemũkũnĩa kula kwa wingĩ ũnyuvaninĩ mũvĩtu. Anyanya ma Raila, ta ũla ũnaĩ mũkiti mũnene wa Azimio kampeininĩ mbĩtu, Mũyumbe Junet Mohamed, nĩ ũmwe katĩ wa atongoi aingĩ ala mataneekonya na ĩkomano ya Kamukunji Wakatatũ mũvĩtu. O na mũandĩki mũnene wa kyama kya athũkũmi COTU, Francis Atwoli, mũnyanya wa tene wa Raila Odinga, nũthingĩlĩĩile ndeyũmbanĩtye kwĩkonya na ũteti wa ũlei. Tulikuwa na president. Hata sisi na Murathe tukaitwa wa members of deep state. Na ulipita kwa sisi kama mtu anapita kwa shamba ile imetolewa kwa hivi. Ĩngĩ ũteti wa ngwatanĩo ya maendeeo katĩ wa ala me silikalĩnĩ na ateti ala me ngalĩkonĩ ya ũlei nĩ ũmwe yu wĩkĩĩte thĩna mũnene ngwatanĩonĩ ya Azimio. No kyumwanĩ kĩĩ vala President William Ruto ekũya Mavoko Masaku kwambĩĩsya mũvango wa waki wa nyũmba sya lato mũnini, amwe ma aatĩĩi ma ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka manamũkathĩĩie President William Ruto o na kũvikĩa vandũ va kũmwatha kũnyuvwa ĩngĩ nthĩnĩ wa kula nene syũkĩte sya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. I listened to you yesterday on TV when you are talking about the fiber optic program which you have initiated, and I was very, very impressed. If that happens, vile Mheshimiwa Makau alikuwa anasema, 2027, wale wengine watasema sisi tumeinua mkono. Your Excellency, I have seen what you've been doing in other constituencies, and I have seen what you are doing for Kenya. I've read your manifesto, and I want to tell you, the way you are going, ni Mungu tu atakusimamisha. Mimi, vile unaendelea mazee, vindu vichenjanga. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, President Ruto nũtongoesye walany'o wa kũsenzya katiba no kana kũmũsesenga mũtongoi wa Azimio Raila Odinga na anyanyae ũthũkũminĩ woo. Mbunge yasyokethya syĩkalonĩ syake ĩkaneenanĩsya mũvango wa kũseũvya ovisi wa ndongoi ya ũlei, ovisi ũla wĩthĩwa ũivathũa ilovia sya kũũtonyethya kũendeesya wĩa wake na kũkunĩkĩla silikalĩ, kĩndũ kĩla amwe ma ayumbe ngalĩkonĩ ya ũlei meũkĩkwata mbau. Ithyĩ ta ala twĩ ũpande wa Azimio, ovisi ũsu nĩtwaĩtye nĩwĩthĩwe vo, na ĩvinda yĩu twĩ silikalĩnĩ, twasya nĩkwĩthĩwa nĩtwĩsĩ nĩ ovisi mũseo katĩ nũndũ wa nthĩ ĩno, kana ngela siasa syathela, ala masinda methi State House, na ala masindwa mũtongoi woo nake elika ovisinĩ wa silikalĩ wa kũkũna wĩa wa opposition. Kwoou ĩla silikalĩ ĩkwasya nĩkwenda strong opposition, na ũyĩthĩa ovisi wa opposition na ndũnengwa mbesa nĩ silikalĩ sya kũthũkũma na ovisi, then no makũ expect kwata ovisi mũlũmu. Kwoou kwa na mawoni makwa nĩ ĩtambya yu mosie nĩ ĩtambya yelekee nzĩa ĩla yaĩlĩte, no ketha me na woni wĩ vaasanga ĩvinda ĩla twaĩkaa BBI. Maĩkwĩtha makwatie moko ĩvinda yĩu, wĩtha twĩneenea ovisi ũũ wĩ vo, na ũendee na ũthũkũma. Kĩngĩ kĩũsaanĩsya ũtongoi wa Azimio nĩ ũndũ wa kũthokya vinya wa ũla ũnaĩ president ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta ũtetinĩ wa Azimio. Kenyatta ethĩĩtwe aikony'a na mĩvango ya kũmantha ũũmwe na mũuo kũya nthĩ ya DR Congo na kũmba ũtee mĩthyũmũe ũteti. Maũvoo meweta ona ena mĩvango ya kwĩvetanga ngwatanĩonĩ ĩĩ ya Azimio ta mwene kĩvĩla. Kwa oyu, mĩvango ya Jamhuri Day ya ũlei nĩyĩthĩwa ĩteie ateo mbũmbano syoo sya mĩatĩanĩo nĩsyĩkũendeea. We reaffirm that even with the cancellation of this palace celebrations on the 12th, the people's dialogues shall continue in one way or another, in public and in private, in the coming days, weeks, and months in different parts of the country. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya ndũkolwe nĩ ũkwatĩanĩa na Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa twaminũkĩlĩĩlya vilingi wa maũvoo. Tũendeea nĩ kana ngwatanĩo ya kũtetea athũkũmi silikalĩnĩ sya kaunti nĩ makany'a magavana amwe na ala mekũvuta athũkũmi ala manaandĩkĩtwe nĩ magavana ala manaumie ũtongoinĩ matekũatĩĩa mĩao ya ũandĩkani. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩsu Robert Duba nĩwaweta magavana asu nĩ ta nĩmaendete ũtee na mĩao, maiweta ta mekũĩkĩĩthya ala mekĩte ũu nĩmeosewa matambya maima kĩ-mĩao. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Robert Duba, mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma silikalĩ sya kaunti vaa nthĩ ya Kenya, nĩwenda nzama ya ũandĩkani kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa athũkũmi ala manaandĩkiwe kwa nzĩa sya mũkato nĩ magavana ala manekalĩle ivĩla. About that this Honorable Congress, I'll later mention those who accompany me among others, is that the counties in their ways of selecting and deselecting at will governors who, when they are on their verge of exit, when they are threatened by election, employ people irregularly. And the new governors, when they come in, because there was irregular employment, they call them ghost workers and sack them. This we are resisting. And I just attended the forum in Public Service Commission. And Public Service Commission, wherever they are, the commissioners are listening to this. They must hold such governors to account. This is an economic crime. This is a human rights crime. You employ, remove from employment without due procedure. There is no abuse of office more serious than that. And then you turn around, tell them ghost workers. You employ them in the hope that they will vote for you. You lose the election anyway. The one who comes in calls them ghost workers. It's a very tragic thing. This we are telling them to stop. Ĩngĩ ndenda nzama ĩsu ya ũandĩkani kũmosea matambya magavana asu ala manaandĩkie athũkũmi mbee wa 2000 na kũtũla mĩao ya ũandĩkani ya nthĩ ya Kenya. And we are telling Public Service Commission, whose mandate it is to pursue people who abuse public office, they must be brought to book. Even those who lost elections, wale waliajiri watu juzi kabla ya 9th of August, watu 1000, for example, in 2, 3 months, just for election purpose, and then you lose election, the one who comes in says, "This is an illegal employment," he throws them out. And nobody is holding them to account. Hata wale wamepoteza kura wafuatwe kwa kufanya makosa na wale wanajaribu kuwavuta sasa pia wakatazwe. Robert ndaneena na andĩki ma maũvoo ĩngĩ nĩwendaa o namo mavata ma alimũ ma sukulu sya nasalĩ mathĩnĩkĩwe kwa mĩtũkĩ. Ndaelesya aingĩ moo nĩmaendee na ũnyamaa mũno nũndũ wa kũkosa ngwatanĩo nzeo sya kũmatetea, ndamendaa maikese kũlulutĩkyw'a na kũlika ngwatanĩonĩ ingĩ. Is the issue of ECDs. ECDs are early childhood development teachers. These teachers, initially, there are so many sectors that try to pull them towards the teaching fraternity, but they don't work for TSC. So they don't fit into KNUT, they don't fit into KUPPET or KUPONET. There are so many unions as a result of bad government policy of fragmenting unions. They are called splinter unions. They are discouraged in serious labor practices. But Kenya, since the promulgation of the 2010 constitution, they have gone crazy. Every month a union is being registered. And the effect of this is to weaken the union. And we want to tell members, don't go for these yellow unions. Stick to industrial groupings, industrial unions like Kenya County Government Workers Union. We were one of them. We have been there since 1953. It can be a better home. There cannot be a better home than this union for those who work in the counties. So this is a message. ECD rightly belongs here. Na kũkonĩa ndĩvi sya pension, Roba nĩwenda silikalĩ ya katĩ yĩke ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ. Ndateta walany'o wa ũthũkũmi nĩwalikĩilwe na athũkũmi ala mevanĩĩwe kũkwata mbesa isu sya ũthyũmũĩa wĩa maikwataa ũndũ vaĩlĩte nũndũ wa ũlũsani ũla ũendee na ũkũsĩĩwa. Now, a major third item that we were grappling with as National Governing Council, this is the governing body of the union, as I told you, is the case of pension. Our pension has been defiled, for lack of better words. There are people who, for some strange reasons, are messing up, particularly a pension segment. We have two schemes, LAP Fund and LAP Trust. LAP Trust, I don't know, they have, in our assessment, there is a gross abuse, gross violation of good governance practice. So we want the Treasurer specifically, the Attorney General in particular also, and the Office of the President to make sure that there is control and that these monies are not going to be embezzled. Ũu wĩ kavindanĩ kala silikalĩ sya kaunti, ĩvo silikalĩ ya kaunti ya Masakũ syendee na ũvuta athũkũmi amwe na kũandĩka athũkũmi angĩ eũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kathome, kauntinĩ ya Masakũ. Ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela nĩyo ĩkũtũnenga ĩvuso tũse ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambi ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kĩlungunĩ ya kura, nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o, tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the kya ngoo nĩ Mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Ene nthĩ ma wodi ya Mũtitũ wa Ndei, ĩla ĩ sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩmeyumĩlya kumya nthakame ya kũthi kũtetheesya andũ ala awau na makosete nthakame masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yaendeea ndũanĩ ya Kalimani ya Mũtitũ wa Ndei, Kibwezi, ene nthĩ matongoew'e nĩ kĩkundi kya asomi kuma kĩsionĩ kĩu nĩmaumya nthakame ĩla ĩkũvikĩĩa na kũtetheesya awau kĩvathũkany'o. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kwina mwaka kya ngwatanĩo ya asomi kuma wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei ala mesĩwe ta Amamboini Welfare Association, vala ene nthĩ ma kĩsio kya Kalimani kĩla kĩ wodinĩ ĩĩ vala kyathĩ kĩĩ kyatwaĩwa makwete ĩvuso wa kũthimwa mowau kĩvathũkany'o na angĩ kũkwata ũiiti wa mana. Ene nthĩ angĩ mayumĩlya kumya nthakame nĩ kana kũtetheesya awau ma kũkosa nthakame masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o ma kaunti ya Makueni na Kenya kwa jumla. Nĩtwĩsĩ kana nthĩ yitũ yĩ na vata wa nthakame nũndũ wa awau ala me masivitalĩ na mate na nthakame ĩanĩte. Na nĩtwĩsĩ kana awau nĩmeũkw'a nũndũ wa kwĩtha mai na nthakame ya kũnengwa ĩla vetha ve na vata. Na mũthenya ũmwe ũmũnthĩ nyie nĩneeyumya, na nĩnoona ve vata numye nthakame nĩ kana nĩtonya ũmatetheesya. Na o twĩ o vaa nĩtũũsiw'a o mawau ala mũndũ wĩ naw'o, etha ko kũthimwa kwa nthakame ũsiw'e kana no wĩ na ndetema, kana wĩ na makua, kana ve ũwau ũngĩ wĩtha wĩ naw'o, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwatonya kũiitwa. Mwene kĩvĩla wa ikundi yĩĩ ya AMWA ĩla ĩthĩĩtwe ĩitwaĩĩsya maseso ma kũtethya ene nthĩ wodinĩ ĩĩ ya Mũtitũ wa Ndei, Augustine Nyalita, aiweta kĩeleelo kĩnene kya mwaka ũũ ta kũkitana na mowau kĩvathũkany'o ala methĩĩtwe mainyamasya ene nthĩ kwa kũmaetee ataalamu ma ũiiti na kũtetheesya na nthakame kwa awau sivitalĩnĩ sya kaunti ya Makueni. Na ĩngĩ kũtetheesya kaũnĩ wa kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve kwa kũvanda mĩtĩ kĩsionĩ kĩĩ kĩla kwa myaka kauta mbĩtu kĩthĩĩtwe kĩikũsĩa ũleku wa mbua. Ĩseso ĩla yatwaiwe masukulunĩ elĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Kalimani, ovisinĩ wa chief na sivitalĩnĩ mũnini wa Kalimani. Nĩtĩpatinĩte na Makueni County makatũnenga officers ma health kuma Kibwezi, Kambu na Mũtitũ wa Ndei, moka ũtũtetheesya in this. Also, we are also working with the National Blood Transfusion Department ĩla yĩ Wote, nĩ part of, nĩ satellite office yĩ katika ofisi sya Wote. Tĩ donate blood, tĩtetheesye andũ awau ala mekwenda nthakame katika sipitalĩ sitũ sya kaunti ya Makueni. Na twĩona activity ĩngĩ ĩla tũkie kwĩka ya kũvanda mĩtĩ. Ithyĩ ta Amamboini nĩtwĩkaa greening, kũ conserve environment, tũũvanda mĩtĩ katika three schools, two schools, Saint Lucy Secondary na Kalimani Primary. Ndeto ii ikwatwa mbau nĩ patron wa ikundi yĩĩ, Sospeter Mayie, aiweta ta maminĩte kwona kyeni na vinya ũla umanaa na ũmwe na ngwatanĩo. Nĩmeũthima cancer, nĩmekũthima all types of sickness, blood pressure, vamwe na diabetes. Andũ ma kũu mũsyĩ na amwaitũ maitũ nĩmethĩĩtwe me awaie na mateũmanya. Na nĩtwaisye kũka kũmanyĩthya andũ aa, mũndũ akethwa esĩ atembeete ena sukalĩ, atembeete nĩ wa pressure, nĩ kĩsũĩ kĩmwe kĩtonya ũsiĩĩa ikw'ũ unnecessary. Kwoou ĩ awareness, lakini nayo takwata well good sponsorship from the county, nũndũ tĩĩsĩ tĩkĩta ũko kũkũna ĩ awareness, lakini matũnenga nginya ndawa donation. We got so much donations, I'm so overwhelmed. Mayie ũngĩ aiweta ta mekwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũthĩnũkya ene nthĩ ma wodi ĩĩ amwe ma mathĩna mũkũlĩ ala methĩĩtwe maimanyamasya ta kaũ katĩ wamo na nyamũ sya kĩthekanĩ. Kuma twa register kĩndũ kĩĩ nĩtĩthĩĩtwe na kũneena kwa wasya ũmwe, ũkethĩa nethwa nĩ MCA, nethwa nĩ county government, nethwa nĩ national government, na tondũ tũyĩũkũnĩa ungu wa mesa nĩ kĩndũ registered kĩtawa Amamboini Welfare Association, which is not a very common association. Tanzĩsya tĩna objectives kadhaa. kũsomethany'a, nĩtwosaa syana ila sitetonya tũkamasomethya. Nĩtwĩkĩte ũvoo wa kĩw'ũ mbee vyũ, kũmantha kĩw'ũ vala kĩkoneka, na kũsiĩĩa mũno mũno vaa kũmanya nũndũ tũisũvĩana na nzou. Ũndũ mwĩsĩ kĩsio kĩĩ nĩkyo kĩthĩĩtwe kĩ affected mũno nĩ human wildlife conflict. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Mũtitũ wa Ndei, kauntinĩ ya Makueni. Mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũendany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nũndũ ngewa ĩsu ya Kennedy Mũlinge nĩyo ĩkũtũvikĩĩsya mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Kĩtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũendany'a naitũ tũmanyĩthye. Mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala mailya vilingi wa maũvoo, mevo aandĩki maitũ ma maũvoo, na Sharon Ndinda nĩwe ũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Yu nĩũtia mokonĩ make Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩkwendea sikũkũ nzeo ya Jamhuri Day na kyumwa kyaĩlĩte. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kĩseo.